ប៉ុន្មានថ្ងៃកន្លងមកនេះគឺពិតជាមានការរកកម្មរកកខ្លាំងមែនទែនរវាងកម្ពុជានិងថៃជាពិសេសអ្នកដែលឌឺដងខ្លាំងបំផុតនោះគឺជាកីឡាករដ៏ល្បីរបស់ប្រទេសថៃដែលមានឈ្មោះថាប៊ូខាវព្រៃមិត្តពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាមានការចាប់អារម្មណ៍ហើយក្រោយពេលដែលប៊ូខាវបានធ្វើការបកស្រាយនៅក្នុងបណ្ដាញសារព័ត៌មានដែលនិយាយឌឺដងដាក់កម្ពុជាថាកូនខ្មែរយើងគឺត្រឹមតែលំដាប់អាស៊ានតែប៉ុណ្ណោះមិនមែន
ហើយបូខាវដឹងថាកម្ពុជាយើងមានការខឹងសម្បាក៏បានធ្វើការ កាលពីថ្ងៃទី1ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023កន្លងទៅបាទកីឡាករប៊ូខាវបានចូលរួមនៅក្នុងពិធីសម្ពោធរឿងមួយដែលមានឈ្មោះថា Marvel Stereo បាទ Admin ហើយយើងបានយើងឃើញថាគាត់ក៏បានផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ទៅកាន់អ្នកកាសែតដោយបង្ហាញអារម្មណ៍របស់ខ្លួនខណៈដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះ SEA Games និងដាក់វិញ្ញាសាគុនខ្មែរនៅក្នុងការប្រកួតផងដែរនៅពេលនោះអ្នកកាសែតថៃក៏បានធ្វើការចោទជាសំណួរ ទៅកាន់បូខាវផងដែរថាតើបូខាវមានការយល់ឃើញដូចម្តេចបាទក្រោយពេលដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះកីឡាស៊ីហ្គេមហើយបដូឈ្មោះវិញ្ញាសាប្រកួតមួយថៃទៅជាគុនខ្មែរភ្លាមនោះបូខាវឆ្លើយថារឿងកម្ពុជាដាក់គុនខ្មែរនៅស៊ីហ្គេមគឺជាសិទ្ធិរបស់គេយើងមិនអាចនិយាយបានទេហើយគុនខ្មែរគឺត្រឹមតែលំដាប់អាស៊ានយើងគុំទៅខ្វល់អីយើងត្រូវនិយាយមកដល់ក្នុងព្រឹត្តិការណ៍អូឡាំពិកព្រោះរបស់ប្រទេសថៃយើងអូរី
ประเทศกัมพูชีเยอะคือปัจจุบันโปรตีนกัมบาดจิ้มเสียคือองค์งานเซมเซจิจารันเตียนให้องค์งานไซจันทอดบาดทุกการใช้ลมเลยวิดโอบาดเล่าในยีขังเลอวิดโอการปิดไงตีปีออมชิมบุญนันเซเตอร์สเซพองไดท่าบาดนี้คือชี้สมได้เจนปีบุคไฮมันไอเตะบาดขมายมันจองบานโลกบุคไฮเตะนักนงเนียมขยมชี้อนุประทีนเกติยุระบอสหกรกีฬาประดากลขมายบาดขมายก็มีนจึงคลางพองได้บาดขมายไวชเนียบุคไฮบาดขยมนังเอาวิลามวยลานมวยนังทาวิกาบาดไทม์เตี้ยประจำระยะเป็นดับชั่นนี่คือจิกาเลือกตัดจัดรอกีฬากอขมายต่อสู้ดับใบมีดพุ่มชี้ระบอยืงไอเลิฟแคมโบเดียบรรทัดเป็นเรื่องนิติเดียนนู้อกญาจัดทอขังเลิกกับบ้านบังฮอรุทอดกราวพอระบอกล้วนในเลือรุทอดนู้คือเมียนวิลาบ้านเสียยางจะบ้าชัวอาท่าวิลาได้ครูมันติงเตรียมเอากลาโก้ได้ไวชนะบุคานุคือเมียนดำไล่ระหูตะดอมมาเพย์ประปีเมอร์ดอลล่าหายกลายเคยแบบนี้สลับแต่บุคานบ้านเสียโปรเมียนไทยมวยโจเตอร์ขนมตมปองเฟซบุ๊กระบอกล้วนหายบ้านโปเปียชีพิศาไทยดาวเมียนอัตนาพองได้ท่าโซเมต้าเพราะประเดี๋ยพองจังนี่คือจิกาเสียดื้อดองมวยได้มันเริ่มตายปนเตยกระดาษอูคายมันออกชัดกับบ้านบังฮอรุทอดจิจารันสุลักออมจิมวยหนึ่งการประกวดในประเทศขมายดอยโปเปียดอยเมียนในพองได้ท่าลูกไอลูกบ้านลูกโครนไอมันเมียนปัญหาไว้จิมวยหนึ่งคนขมายหรือก่อประชีจนขมายดูเต้แต่เรื่องมวยได้ดอกจอมหนึ่งลงจัดนู้คือสมสนมโปตะดอกขณะการติการกรุบกรองพลังการประชีช่วยตามดานทลายประดาระบอกยมในสระขมายพองการปิโจรวมประกวดเวลฟลาบัตรในเลือกจงกร้อยบัตรในคว้าปีจนปีเลียนบาตีดโดยฉะนั้นในขนมออกการนี้ช่วยอันกรุ๊ดดอกยมบาตพองบัตรนี้คือจุดการพอลุยพอเทียนลุยระบบบูคายได้บานเจ้าทานลุยได้ครูนคว้าปีจนปีเลียนบาตนั่นคือกัมพูชียังมันประกอบเอาจังคือจุดการเมืองเงี้ยไม้ก็โดยจุดการเจ้าประการบุชบานาบักราเป็นได้บูคาหรือยีใบมันนี้สลับแต่การปิดไงตีพรามคายกลุ่มเพชรชนามปีปอมาเผยใบมันสลับมันนี้สลับแต่บันไดสังคมเฟซบุ๊กตมปอเฟซบุ๊กมวยเดมิชมูทาวเวอร์กุนขมายโปรโมชั่นบานตุ่มลีพองได้ท่าเรื่องจุนเจียไทยบอกปราจุนเจียไทยเลยตักได้ขมายบันโลกสมบัติสินเจียกุยไทยเตี๋ยลอยปีจนปีเลนบานเรื่องลอยได้โลกสมบัติจนเจียไทย
sẽ chia quy sna ao khang thân lơ bạn đặc nom xã pon chui rộn nhà so cứ chỉ riêng đại chuẩn chia thay bao chuẩn chia thay nửa lời tập đầy Campuchia mình men tai luôn sầm bát thế đại mình toàn bàn từ tuổi lôi khang cả là co còn khmai nâng cầm càng nghiệp xem xem tiết cơ thơ chuẩn chia thay mình nhẹ đi rốt trao một bàn bạc lôi ao phòng đài nhưng cần tha lô Tony án chi mà cha cam thì vợ là bà cua tại nơi thay bà cua tại nơi thay bà mình nơi bà Campuchia tê bà pru bà nơi Campuchia có từ nẻ rôn kru Campuchia bà đang chập luôn một đò sai tam chấp bắp ở bọc Campuchia phòng đài bạn chắc như khơi cho bà hỏi bà tha ở lời đi cứ bà bỏ sai hỏi bà tha không ai dưng có tranh bao thay đá để sao tại thay bao lối nâng cứ mình nên không ai dưng thế bạn cứ thay bao khi ai tai vào nó chắc hỏi bố khá cua tại đằng ở chỗ bác bà tha lôi pi trên pi liên bàn nâng mình nên nơi không ai dưng thế bà cứ nơi bạn thay khi ai bà cua tại đo sai khi ai tới hai đội bay chỉ một cho Campuchia rước cái chọn đưa đòn và cái về để đưa đòn tha không sầm ba tha Campuchia nâng cứ thua chỉ một chặp kia bạn là không trong pi và được nông trong pi bỏ phơi bày đi chẳng các bạn đã cồn không ai nắng bạn cho tới của cuột hai chấm này ở thái nó cứ khăng sầm má để xa tay và đào không ai nó cứ vừa tam chấm một bỏ kê nó khi mình chấm một tham môi thay nó chẳng hai bên đại đưa bài nắng thả lại chỉ cồn không ai kê có khăng hay kê một đồ bầu nắng có kê mình chọn một bậc cuột tê lời nó cứ đầu trận vĩnh cứ một bậc cuột vận thái bạn để xa tại khuyên Campuchia dương bạn mình ca cồn tro của đôi chị mình ca vừa bài nắng bạn khang nẹp bản đào để primit bọc mai bằng pol tay tay tục chị ai đó bạn từ bu khai nắng bay chia bo sầm đây mưa nghi được không xa phổ biến bạn đào tha Campuchia dương lồng đạp quân khmer nó cái đại cái đại tới vận tải quân khmer nó cứ ban trầm tan lồng đạp ở diện thế bạn anh chơi từ không lồng đạp on trả chiết bạn đôi chia bu khai lai bạn đôi chia bên tây thái lai chắc cứ kỳ lực đồng can khang mình tên vận tải giang na cái đó bạn được không pi thay ni bạn sơ mình nắng bạn dương cái tha cái là co Campuchia dương mà nè ban thôi ca bật cuốt lời tập đây bật tê thái vô chân nhạc chân chết bò rô tê bật cư miền ca bật cuốt đôi chân chết bò rô tê nâng đôi trâm tay tập tìm môi tay bật nọ bật cư bật bật tình ọc nếp hai chiếc cổ hai cư kì là có prung xâm náng đại quát ban nôm xài cà vát bà có đôi chìm chạc chì lưu phí đại thua ai thay ở phương này thạc không ai dưỡng có bình on phong đài bạn chẳng nơi khăn ông thay ní ở prom sầm nắng các bạn vừa mua ở bờ tây Campuchia vinh bạn nom nơi kê tự do bạn chuẩn từ đó bờ tây Campuchia dưới tầm mũi bạn sân chia prom sầm nắng từ cuộc lượng năng tràn nhú mà đang thả bù khai nắng bỏ sầm đầy mưa nghĩ cái đôi chia chuẩn chia thay môi chấm đùa nắng bạn mà đang thả bù quan nắng nâng sao chấm họ giang nà tê và tay sầm nắng hái đài dưới khi thay cái lá co ở bờ dương miền ca bờ cuộc tây chiến nhé chẳng hái bài chia phụ nữ hai chia ngạt mọt hai bạn bài chia khơi khơi play hái hái dưới khi thay nơi khăn ông bờ tây Campuchia như là lớn cứ ốc nhà môi chấm nôn có mình càng nghiệm một chạp ở rộm bạn nghiệm một chui lực thực chất cồn trô bạn khám vì sai côn khám ai kì là bà đào phong đá chẳng sự khâm thay nâng miên ốc nhà chả đàn tiết bạn mình trông tại chui dù một mọt bằng năng tế cứ phụ quát nâng chui trông chơi mình ca đọc hạt bạc kì là có bà thế khám ai dưới ạc căn tài khăn bạn sự khâm thay nà môi nâng miên kì là có ai nâng tập đuôi bu khai bàn chạy chi phụng khăn chơi rưu ra bộ đồ miền mùi ní dương nhóm có xong thuộc cả bình chóp ốc con phần mật tình ốc ní xâm rạp cả tạm đán trong khói xong cùng lấy chui trạch biệt subscribe của đôi chị đã xin nhạc cẩn đăng đảm bây giờ tôi bàn video thamay chia bàn to tiết bì trên này dương nhóm xong ốc con xong chùm rịp lìa.